yürüsek daha hızlı giderdik. Ya adam duyacak, atacak bizi kamyonetten. Güzel kardeşlere benziyorsunuz. Size içimi dökeceğim. İçini mi dökecekmiş? Tabii dökün rica ederim. Ben var ya bu kamyonette tam 5000 tane böyle anladın mı gül suyu şişesi taşıyorum. Benim gibi kazasız belasız kralı taşıyamaz. Biz var ya doğma büyüme Ispartalıyız. Hani şu meşhur 300 Ispartalılar var ya. Heh, işte 276.'sı benim öz dedem oldu. Hava atmak gibi olmasın yani. Kutluyorum. Burası ne kokuyor? Oh mis gibi benim hanım yaptı. Bol sarımsaklı çılbır. Ye. Yok sağ olun. Ye. Oh, yalnız yenge. Ya yenge onu açma onu bak yel yapıyor sonra boynum tutuluyor açma lütfen. Pardon. Açma. Tabii. Oh. Harika. O kadar fena kokuyor ki çıldıracağım. Kardeş, siz yengeyle nasıl tanıştınız ha? Ne yengesi? Anlatayım şoför kardeşim ben sana nasıl... Şoför kardeşim yengeyle nasıl tanıştık anlatayım. Vallahi ben o güne sıradan bir gün gibi uyandım. Meğer ne benim ne de hayatımın asla eskisi gibi olamayacağı bir günmüş. Şenlikte tanıştık biz. Gül Festivali'nde. Böyle platformun üzerine çıkmasına yardım ediyordum. O sırada elini tuttum. Göz göze geldik. Gözünü gördüğüm o an var ya, o an aşık oldum ben işte. Kardeş, var ya Allah seni inandırsın ben de hanımla Gül Festivali'nde tanıştım. Ha, Gül lokumu satılan tezgah var. Orada birkaç kutu lokum yedik biliyor musun? Ama ondan sonra da benim hanım şeker komasına girdi. Hastaneye yatırdık onu. Birkaç gün böyle hastanede başında kaldı. Sonra da taburcu olur olmaz bastım nikahı. Allah ayırmasın. Sağ olun. Siz de birbirinizin kıymetini bilin ha. Çok yakışıyorsunuz. Allah ayırmasın sizi de. Yalnız var ya, bu çılgın biraz bende ağırlık yaptı. İçinde yumurta var, sarımsak var, yoğurt var ya. Böyle biraz uyku bastırır gibi oldu. Şoför bey. Şoför bey. Toprak. Şoför bey. Toprak bey. Şoför bey. Ay ne diyorum ben? Toprak. Uyuyor. Adam uyuyor. Abi! Dur. Lan ne korna çalıyorsun lan? Bir şekerleme yapamayacağız mı burada? Şuna bak ya. Uyandırdı ya. Biz teşekkür edip insek mi? Ya olur mu öyle şey ya? Ya biraz daha gelin benimle. Şuraya Isparta'ya ne kadar kaldık ya? Yok. Bir ihtiyaç molası da vermem gerekiyor o yüzden. Abi benim hanım böyledir ya. Yani ihtiyaç molasıysa ihtiyaç molası, yemekse yemek karşı çıkamazsın. Öyle değil mi hanımım? Öyle bey. Evet. Biz inelim abi. Madem. Şurada indirin sıra. Olsun. Ya kalsaydınız iyiydi gerçi ama. Başka zaman artık biz Bey inelim. ne derse o. İnelim. Hadi inelim hanım. Gençler sevdim sizi. Ne zaman isterseniz gelin ha. Çok sağ ol abicim. Sana da iyi yolculuklar. Sağ ol. Sen yine de çok uyuma. Tamam. Hadi bakalım. Yenge Bey'e bak. Tabii. Hadi görüşürüz. Ne yapacağız şimdi bey? Ne bileyim hanım.
Bak. Hayatta olmaz. Neden yumurtalarını yerken iyiydi? Ne alakası var ya? Hop! Emmi! Gel gel! Gel! Şöyle gelsene! Gel çek kenara gel! Gel! Emmi! Bu adamın içinde gerçekten de bir muavin varmış. Hacı emmi bizi de al be. Atlayın arkaya götüreyim. Hadi. Gel.